Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Jun 2024, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foila cúrut sai aijjar Arobi cór hóboror surki ókkol. Rohingya ókkolor uore fítina soledde jenosaid bon goríbolla Kenadar Ottawa cóorot horotal. Arakan Busidongot Mog bagiye Rohingya ókkolore bola dóri gór ham gorar. Mog bagir zalani Busidongottú dái giyé de Rohingya duizon maimon furi gáil óiye. Mog bagiye Mongdur uttore Salifarangot Rohingya ókkolore becá-becí zulum ottásar gorér. Boidecór hóboror surki. E bosór 18 lakor beci manúice forozi hój adai goijjé. Gazzattú Israilor fous niyali zon goi sára honó cukti nái, Islami guruf. Hóboror húlasa. Arakanot atongbaadi Mog bagi ar zalem militeri kaunsil dormiyanot soledde lorait duniyaiye Rohingya ókkolore mazé golai fici baade fítina Rohingyare jenosaid nosol fura karwai gorédde ín bon goríbolla Kenadar Ottawa cóorot Jun macór 14 tarík Rohingya ókkol só Kenadar decítta ókkol mili horotal goijjé dé zana giyé. Horotal goróinna ókkolor dabi óilde militeri kaunsil ar Mog bagiye Rohingya ókkolore fítina jenosaid nosol fura karwai goríbolla cúru goijjé dé kucíc bon gorón. Atongbaadi Mog bagi ar zalem militeriye Rohingyar gura fuain, bura manúic ar beçiyain ókkolore zulum ottásar gorí mari féledde yíanor insaf sa. Ar dec bidec mili Save June hefazoti zon banai Rohingya ókkolore hefazot gorón. Ar góttor sára waica tireca mori zargói dé Rohingya ókkolore modot goríbolla insaniyoti modot goróinna duniyair tonzim ókkolore góli modot gorí faribár ejazot doón. Insaniyotir uldha gorédde atongbaadi Mog bagi ar zalem militeri kaunsil honókiyór torofdari nogorí dec bidec mili taakid ar tadaruki dhaái uggúa banai inkuwari gorí sip doón buli hóboror zoriya zana giyé. Arakan Busidongor elakat Mog bagiye Rohingya ókkolore Fuimali, Yongchong, Athuang Ngase, Sindi Farang ar Tammincong fara iín só aró oinno boóut fara ókkolot bola zuri dóri dóri gór ham goradde hóbor mozin zana giyé. Rohingya ókkol age lóti Mog bagi ar militerir lorai ar furafurir zoriya górbari só sombotti hárai oinno fara ókkolot zai sára loi waica tireca din haçadde hodún mozolum Rohingyare éçe óre Mog bagi ókkole thiañ foicá kessú nodi dinbór ham gorár buli decítta ókkolor zoriya zana giyé. Arakan Busidong elakar Sangribil farat tákede Rohingya duizon Me macór 17 tarikot atongbaadi militeri kaunsil ar Mog bagir zulum ottásar sói nofari foran basai honómikka zaitam hoói báfedde októt dalalor bed dóijje dé Mog bagir membor ókkolor zoriya Aikkabot gil goi. Héntu purogram mozin Aikkabottú neli zaibar cót Funaicong cóoror elakar Sodu Somi farar dháke foóñiccé dé októt rastat maimon furanor zoriya Rohingya dunízon bicí doromoro gáil óiye buli Funaicong cóorot tákede manúic ekzone hoiyé dé zana giyé. Góttor sára rifuzir dhoilla zindigi haçadde Rohingya ókkolor áta Mog bagi ókkole bina foicá sára dinbór gáñthi bañdar ar mal ókkol háñçabar ar zetókkunot dhake hétukkúnot házir óibolla ordhar di raikké. Zodi házir noóile ítarar berudde karwai goríbou bóli cóktir sáñte ordhar di raikké bóli farar manúic ókkolor zoriya zana giyé. Arkan Maungdor uttore asé dé Salifara Rohingya farare Mog bagiye Jun mácor 12 tarikot sairó dhákottú gíri dóri baade farar manúic beggúnoré górottú unniyolai Salifarangor eskulot zoma goijjé. Baade héntu hodún Rohingya juwanoré hájek gorí loigiyé goi. Baade tuáñra Rohingyar átiyari guruf loi taalluk rakó buli hoi elzam di ekzon ekzon sek goijjé. Hájek goijjé dé Rohingya úunoré Nakfura Mog bagir gáñthit loigiyé goi. Aijja foijjonto honó hóbor nái buli faijja ókkole hoiyé dé zana giyé. Aijja fara yián hailla uwán endilla gorí gorí Rohingya fara ókkolot zai zai Mog bagi ókkole óiya no óiya elzam ókkol di Rohingya ókkolore zulum ottasar gorér ar kessúre bañdí loizar goi buli yó decítta maincé hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Saudi Arabor hóc uziri dhaktor Toufik Ar Robiyaye hoiyé dé, e bosór 2024 Ingirazi 1445 hijiri Rohingya con 1230 sóor mazé forozi hóc adai goijjé dé házi ókkolor gona óiye dé 18,33,164 zon óiye. Úunor bútore 9,58,137 zon morot ar 8,75,065 zon maiya buli hóc uziror report mozin zana giyé. Házi úun beggún goto hailla Zilháijja mácor 9 tarík cónibare hójor moidanot Alfátot nizor hóc kobul goríbolla Allah taalar hañsé dua maiggé. Saudi hóc komitir report mozin duniyair 200tán decóttu manúic hóc goríbolla aiccé dé, éntun cótkara 63.3 zon Eciya dec ókkolóttu, 23.3 zon Arob dec ókkolóttu, 11.3 zon Afrikar dec ókkolóttu, ar Amerikar dór Ostréliyattu 3.2 zon de yían zana giyé. Folostini átiyar bas gurufe sáf lofz loi hoiyé dé, zetókkun Israilor fous mukammal báfe Gazattu niyoli nozaibógoi, totókkun foijjonto Israil loi honó kisímma dhil gorá nozaibó. Jun mácor 15 tarík cónibare Israilor fouzor hámalat aró dui zon Israilor hodi mori zonor baade yó ziyánor bídiyo Al Kassam Brigede zari goijjé. Gazzar átiyar bas ókkole elan yián goijjé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.